Таалар наныы хонуулаах Таатта улууһугар оҕо аймаҕы тимири эллээн саха быһаҕын оҥорорго уһуйаллар. Уол оҕо эр бэрдэ буоларыгар барыны бары сатыахтаах, өбүгэтин үгэстэрин билиэхтээх, төрөөбүт дойдутун дириҥник таптыахтаах диэн санааттан салайтаран үөрэх барарын Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит оҥорбут сюжеттарын көрүҥ. Ытык Күөлгэ тимир ууһугар Семен Максимовка бу күннэргэ үлэ күөстүү оргуйар. Дьокуускайтан Аллараа Бэстээхтэн оскуолаҕа бииргэ үөрэммит доҕотторо уолаттарын кытта кэлэн саха быһаҕын оҥордулар. Оскуоланы бүтэрбиттэрэ 27 сыл аастар да учууталлара Прохор Агабылев сомоҕолообута ыһыллыбакка, сылтан сыл өссө бөҕөргөөн иһэр диэн санааларын үллэстэллэр. Аны оҕолорун ыкса билиһиннэрэн, төрүт үгэстэргэ үөрэтэр, төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр соругу туруораллар. Аҕам хайын ыйын, кыһын ыйын аҕалааччы Тааттаҕа, музейдарын көрөр этибит, хайын хагыйбын халыым Тааттаҕа, туох отоннуурбун ыйын. Куоракка һин биир төлөпүөнтэн үөһэни тугу да ыараханы көтөхпөттөр бу. Манна кэлэннэр дьэ бу үлэлээннэр бэйэлэрэ аҕаларын кытта тэҥҥэ охсубут быһахтарын кэнники укта сылдьаллара дьоҥҥо да көрдөрөллөрө санаалара да үчүгэй буолар, бултууллара, астыыллара диэн. Тимир охсуута һин биир уол оҕо били мээнэ киһи бэриллибэт ба. Аны биирдэ кэлэн маннык охсоннор көрөннөр уже истэриттэн билэн күөт уота умайарын, тимир кытарарын, ону охсоллоруттан бэйэлэриттэн били истэригэр уже хахалы кут иҥэр буллар. Уонна тем более бу этэрин Тааттаҕа кэлэн турдахтара. Семен Максимов аҕата уһанарын көрөн өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бастакы быһаҕын оҥорбут. Атын эйгэҕэ үлэлии сылдьан удьуор күүһэ тардан 5 сылтан бэттэх хоннохтоохтук ылсан үлэлиир. Отто бу уолаттар аҕаларын кытта совместнай семейный туох курдук эккиэн үлэлээтилэр. Биирдэрэ тутан биэрэр, ыйан кэрдэн биэрэр. Ону оҕолор онтон үтүктэр истэллэр. Онтон бары оҕустулар, интэриэстээхтэр, оҕолор үөрдүлэр быһыылаах, астыннылар быһыылаах. Бу курдук аҕалар уолаттара саха быһаҕын курдук эллэнэн, ууга-уокка хатарыллан, ыарахантан сынтарыйбат, олоххо дэгиттэр сатабыллаах буолар барҕа баҕалара туоларыгар дьоһун үлэ ыытылынна. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.